In an era where products come home with just a few clicks, a startup in Bihar is making sure fresh milk also reaches homes every morning like clockwork. All these customers need is an app that ensures the milk they need is dispensed without fuss. Now, dispensers like these deliver raw milk to over 3,500 homes in Bihar's Patna and Muzaffarpur and even to 2,500 homes in Bengaluru. Bihar boys Aman and Manuji picked a rather tricky product to deliver milk, which comes with short shelf life, that means it can easily go bad. But the brothers knew that they would solve a very real problem of doorstep delivery of good quality milk if they managed to crack the mechanics of storage and delivery. This is how they did it. अब मुश्किल तो थी, बट एक बार सोचा कि ट्राई करने में क्या जा रहा है। तो सोचने में सबसे पहला मुश्किल ये हुआ कि दूध गांव से शहर इसलिए नहीं जा पाती है क्योंकि दूध का सेल्फ लाइफ होता है 5 से 6 घंटे मैक्सिमम। एक चीज़ पता चली कि अगर जो दूध निकल रहा है जानवर से उसको इमिडिएटली कूल कर दीजिए 4 डिग्री सेल्सियस तक, तो उसी दूध का रॉ मिल्क रहते हुए सेल्फ लाइफ हो जाता है 15 घंटे 16 घंटे से ज़्यादा। तो यह एक डिस्कवरी थी हमारे लिए। फिर इसके अकॉर्डिंग एज ए इंजीनियर कुछ और दिमाग लगाया हमने, हाउ टू कीप द मिल्क कूल at the sourcing and to maintain it till the consumer's doorstep. That's where his brother Aman stepped in. A student of electrical engineering at IIT Patna, he designed the tank and the refrigeration system. Then he designed an IoT device for touchless delivery. The two put their plans into motion with milk tankers like these, which transport raw milk to the doorstep. A customer has to key in the exact quantity of milk needed and the IoT connected milk tanker will dispense it. ये इनके आने से ये हुआ कि उनको कहीं जाना नहीं पड़ा, ये दरवाजे पर आप आ जा रहे हैं और हमको अच्छी क्वालिटी की दूध मिल जा रही है। पैकेट वो दिक्कत था उसमें, जैसे है ना, कभी जो है वो दूध गर्म करने पर फट जाती थी। They currently dispense 5,000 liters of milk daily. In Bengaluru, where they are a premium dairy brand, the milk is priced 90 rupees per liter, while in Patna and Muzaffarpur, a liter costs 52 rupees only, a price that's comparable to state cooperatives. It's farm to table at its best. From village farms to urban homes, the tankers visit farmers daily, testing and collecting milk right at their doorstep, all within 30 minutes of milking. सबसे पहले जब भी हम लोग मिल्क यहाँ से डिस्पैच करते हैं या तो मिल्क जब भी कलेक्ट होता है तो हम लोग सबसे पहले सैंपल ले लेते हैं। उसके बाद जो बेसिक टेस्ट होते हैं मिल्क का क्वालिटी को जानने के लिए वो हम लोग इस सैंपल को टेस्ट करके डिटरमिन करते हैं। The brothers have also made the entire process microplastic free. You bring your own containers to get the milk directly from the tankers. These entrepreneurs have forged technology and innovation to deliver raw milk to homes in Bihar and Bengaluru. Their next stop, scaling their efforts pan-India.